pasensya ang lakuman. Taawan ngamin, tilod tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikit din, ag-expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, iti napategen ka. Di mas baalan, nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone, ta iparik na.
siya. No mapagdaling o diamante kay bukid isa lamang. Ay when manong kakunat kita mangyawat en kaday tuy bagi lumaubon mo kaya dua bitbituen as kasukat tuy pusukin natin ay namanong uray di ka nagararem siya kimangibaga asikat ay ayate. Lumasukal mo lang na bulan kasi koronam kanya kapag datunan laglagi pem asikat ay kapat kandito'y biyag ko hinggat kanibusanan numatiliw mo atap nga limukin kasi regalong ay nakabalbalayin. En manong si kantay nagsurute na pakitumpungan hingkapin tinunganin yemnoawan umatong palmo kadagitoy ayar aring engko sapay kuma kaawan basta sulkuno daytoy ayat ket ikitakit ko. Numasukdal mo lagabulan kasi koronam kanya kapag datunaw laglagi pem kasi kantay kapat kandet ko'y biyag ko hinggat kanibusanan numatiliw mo atap nga limukin kasi regalong ay nakabalbalayin. En manong si kantayin ng surute na pakitumpungan hingkapin tinunganin yemno awan umatong palmo kadagitoy nga iyararing engko sapay kuma kaawan basta sulkuno daytoy ayat ket ikitakit ko sapay kuma kaawan basta sulkuno daytoy ayat ket ikitakit ko. Alright, here we go, come on, Quincy. Eto na! Ludum titol aldaw siya kayang kasawa Pili ito nalaat at dagamay na Taawan malat tumkit at tututo Napo daw agwapo Tano tay gwapon to Ti katungtung to Hinuran oras kung agsakit day to'y ulo Tao bunin nantot kaduti nobyana No trabaho awan amon na Anano'y kumat gwapo nilulwak tikan kaneto Uray gwapo loko-loko Imapol kalaringen Dahil kalalaki anong laat Tay amon at agamon loti pita Tay amon na ngai sakat pangabiyak Tay tanalak ti pilyen Panunod mon pagkatali
Tay amunat agamulo ti pita, tay amuna nga isa ka panabiyag. Day tak nalap ti bilye, pamunot mo tok nagtalingenge. Tano tay wapot bagsak mo, isito day ta ti panagbiag mo. Go, Benji! Kauray gwapo no ang kwarta,
Daytoy